Inut Sarchehon Rongpi dong muka kicing arong amikar karlitang prem Rongpi asupo chu kedam tang penangan aning kan pen dong muka PWD office along army camp kedoesek han an chutundun pen ahuradak army truck gypsy lapen gari mechanical pen dang lok penangan kam claim dun dulu. Lason si Sarchehon Rongpi alang li penangan army atumolong kedudun pen army kedar satum pen ahuradak chichini dun pen apuson si army camp along dudun pen pejo pen aminata rong rubajo army men pusi chikrong dun tablo. Lapen army atumateng si keduket hak dun. Lapuson kachikrong thaba jok si non api anke Meghalaya Shillong along 101 army restricted area jo mate canteen along army uniform ching thang dun pamisi pupu ki juitap lapen selfie chain ba mahut si hadak army atum keton mate security atum si labang so Sarchehon Rongpi phan karjuto da hut amina bang captain Assam regiment pusi kachikrong ajok si lapen abatai tin karjo hut kaprek army men kachikrong ajok si tong sekot pen Meghalaya police ari deng thondam koklo lapen non amat ke Meghalaya police ari deng si pado ikoklo lapen further investigation data pc put hot pachini pon ikpo Karbiang long live channel pen ronga soraphan inut bang hiniat tumaphan karju ateng pulote aprang pen ronga jo gunda hoi lapen army uniform ching thang dun ver lapen anparta anhu dohi lapen kaike da army pusi chethan than puda ronga sor tumpen nang pachani dun patumi jo baji ke papor Silong mate Meghalaya rong supi Silong rong supi long Meghalaya long ilitum karbi aristo punakol Karbi Inut Sarchehon Rongpi alang liphan patumi anove Silong 101 labang so sensitive area mate ka military tum mane alang litum dudum mate alang litum mane restricted area upu labang so restricted area long alang litum la CSG canteen long la Karbi labang sorry so bang army address ching thang pamisi canteen along sagajon je phan pu arting dir theklong si halada army intelligence atum labang so bang phu army binong kali den jinang nak thema address le ching thang pasame army to mason ki kali den nak pu la bang so mathadam se ma se alang ni phana arjulo ma singge chithano dekte de lo so bang ke tum karbi riso bangke chithanun hekti dalo mangu hagason si ya chithanun bangke nili bangke Assam regiment long captain busi chithanun lopen army long se nili borenga hoi claim busi api chithanun same army officer to intelligence atum alang liphan tong sekot Meghalaya police atum mansi pilo penili tum chini du nateng polo talang leke kicing arong mate hongberik hawar karlitang prem terang supu pusi chini dun lo dokmuka police station angkan nilitum ke chini dun hokpen alang ke chini dun pulote alang li bangke aprang lada dong muka kalong army atum na ke dohut army operation do bomut lada dong muka PWD long army atum nang group atum nang do hala suhut penanganan risuatum la hanam getundun army long pine asosa orengang hoi nang pipo pen army atum long penanganan risuatum gari gesela kevek dun pine hormo ke roi pidun la son dun bom mala son so bang hoi tu dun bom ma age army tempen pachil po dun bom la ke company tum long chilang dun bom ma se alang teman dress la ching khang dun bom ma se ke la son den Bikrom Teron's report, Karbiang Long Live.